Bon, mo swet zot bonzour ankor, ankor midi. E osi, mo salie bann dimoun ki lor rezo sosio ki pe ekout nou. Premie zafer mo anvi dir, se kler ki Pravind Jugnauth pe panike. Kler, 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 kler. Ou rapel, li panike letan so bann konversasion sorti avek Moustass Leaks. Ki li fer, li blok rezo sosio. Ki li Facebook, ki li TikTok, ki li YouTube, tou bloke. Linn oblize rekile apre. Sa, mo dir, bizin dir enn gran bravo bann zenn. Yer, mo fer enn meeting, mem soz, mem a Port-Louis la osi. Kan nou koz rezo sosio, mo krwar zot kapav remarke ki mem bann zenn eklate. Bann zenn inn anmerde, pa kapav aksepte enn gouvernman fer enn zafer parey. Linn oblize rekile. Me selman, bizin dir, telefonn tapping pe kontigne. Pe kontigne parey kouma avan. Nepli kapav koze lor telefonn. Ou realize, nou dan enn kanpagn elektoral, si mwa ek kamarad Paul bizin zwenn, nou bizin koze, nou pa koze. Aster nou bizin al zwenn. Ou li vinn zwenn mwa, ou mo seye gete si mo pe al sorti, mo pas kot li. Parey pou bann lezot kamarad. Me kimanyer ou fer enn kanpagn elektoral ki ou pa kapav koze lor telefonn aster, parski gouvernman pe ekoute li. E li nepli enn free and fair election, hein? Li kler. La, parey, li panike, li vinn dir ki li pou donn 14em mwa, mo krwar li dir one-off. Enn sizesion de, mo rapel bien, se Xavier Duval ki ti sizer sa kan nou ti ansam. E nou ti dir ki nou bizin get sitiasion finansier, nou bizin kone kimanyer pou fer, kimanyer pa pou fer, nou bizin gete. E nou pa kone konbien det ena, nou pa kone le special purpose vehicle, konbien linn kasiet. Nou dir tousala. E ki pou peye, hein? Ki pou pey sa? La, linn panike, linn dir sa. E boukou dimoun, ah bon, linn dir sa, linn dir sa. Mo fer ou rapel, li bon mo fer zot rapel. An desam 1995, Sir Anerood Jugnauth kone li pe al perdi, panike li osi. De, trwa zour avan eleksion, mo kone pa de zour, trwa zour avan eleksion, li vinn anonse lor televizion nasional ki li pou donn enn ogmantasion de 15% across the board. Across the board. Ankor enn fwa, dimoun ti pe panike. E mo rapel, mo ti al lor televizion pou reponn li, parski li al lor televizion. Mo ti dir, li pa pou la, zot pa pou la pou donn sa. Se nou ki pou la, e se nou ki pou peye apre eleksion. Li pa pou la, li, kimanyer li pou pey sa? E ou rapel, malgre sertin dimoun ti pe panike, sa debous lor 60-0, le deziem 60-0 ki nou pei kone. E mo fer ou rapel osi, kan nou gagn gouvernman, nou finn gard nou parol, nou finn peye. Li bon zot rapel sa. Donk, se bann sign de panik partou, rezo sosio, telefonn tapping, 14em mwa, aster enn kanpagn kominal kont Shakeel Mohamed. Aster si mo ariv, mo krwar zot swet mo lamor, sa bann la. Si ariv mwa kiksoz, Shakeel ki pou vinn Premie Minis, akoz li nimero 3. Mo fer zot rapel, an 2014, Anerood Jugnauth ti ena 84 an. 84 an. Telman parfwa, bann la ti pe dir, fode fer li koz mwins, parski li dir bann zafer. Me kan Anerood Jugnauth ti vinn Premie Minis, mo poz enn sel kestion. Eski nimero 2 pa ti Xavier-Luc Duval? Nimero 3 pa ti Ivan Collendavelloo? Nimero 4 pa ti Soodhun? Me kifer pa ti ena okenn kanpagn la? Parski nou, nou pa fer sa kalite kanpagn la. Mo pa fer enn kanpagn, mo dir si Anerood Jugnauth pa la, Xavier Duval pe vinn Premie Minis. Zame! Dayer, al lir konstitision, se lider parti mazoriter, lider. Shakeel Mohamed pa lider, li pa ena aspirasion vinn lider osi. Se lider di parti mazoriter ki command a majority in the house, li ki pou vini. Donk, se enn, montre enn sign de panik ankor. Li rod kominaliz sa e fer dimoun krwar tout kalite kiksoz. Donk, li absoliman fos. Dayer, li bon mo dir enn zafer osi, mo rapel, pou dir sa, an novam 2023, ti ena enn kestion minis di Travay. Soolesh Callichurn. E ki ti reponn, un 14e mois ne peut pas être accordé sans consultation avec les personnes concernées. Li ti dir sa, li. Donk, klerman, pena konsiltasion la, zordi la. E lor la, dan zot panik, zot pe kopie tou seki nou dir. Mo donn ou enn lexanp. TVA. Nou deza dir, mo krwar dan nou program osi, nou deza dir ki lor bann prodwi de première nécessité, nou pou aboli TVA. Lor bann prodwi de première nécessité. La, li dir, mo krwar li dir li pou tir li 15 poursan, vinn 10 poursan. Li pa dir lor ki prodwi li, hein. Mo pa tro sir, pa li dir. Me nou ti deza dir sa, li kopie nou la. Dezieman, depi kan nou pe dir ki nou bizin bes pri lesans ek diesel? E nou dir kouma nou gagne, mo pe dir dan meeting osi, kouma nou gagne. Enn bann premie mezir ki nou pou fer sa, se bes bann pri, bes pri petrol ek diesel. Nou pran dir sa. Parski se enn mezir ki pou redinamiz lekonomi, relans lekonomi. Ala, mo krwar li pou al dir sa la, aster ki li pou al dir. Li bien sous disan Morisien pandan 10 an la. Aster ki li pou al dir la. Dernie ler, li bien pran lamone ek Morisien. Alor ki pri inn bese, mo deza koz lor la boukou, mo pa pou redonn bann sif. Lor pansion parey. Li panike. La, lor PRB, nou dir sa, ki nou pou inplimant PRB pou enn fonksioner, et cetera, an 2025, debi 2025. Donk, pou montre ou ki li pe panike, alor, li enn sign ki li kone li pe perdi eleksion. Apre tou, ki nou pe rode nou? Nou bizin rode ki Morisien gagn lavi stab, enn economic budget kot aret sa politik de deliberaman nek depresie roupi toulezour la. Sa ki nou dir, bizin enn redonn so valer roupi, stabiliz li omwin. E dezieman, nou dir osi ki nou bizin adres sa problem kou de lavi la. Pa nek zet kas agos adrwat, bizin adres problem la. Depresiasion roupi, linflasion, tousala, nou bizin gete, pa kapav nek les sa pas kouma enn bwat a let, enn let a lapos. Mo panse, sa mo ti pou dir, mo anvi vinn enn kou lor mo bann kont banker ki'nn anonse avek gran tapaz. Li dir ki mo ena enn kont banker Development Bank de Singapour, e ki mo bizin dir toutswit, li enn foste, enn pli gro mansonz. La, dan kanpagn elektoral, li fer sa. Li totalman fos, li malisiez. Pou koumanse, mo bizin dir zot, mo pran enpe ransegnman osi, mo pa konn labank la, mwa. Zame ofe mo'nn al dan labank dan Singapour, tan ki mo rapel, zame. Mo kapav dir mo pa'nn al. Bien lontan, apre depi 2014, mo pa'nn vwayaze, mwa. Ti anpes mwa vwayaze, pa'nn vwayaze. Enn sel fwa, kan mo ti gagn Covid, mo'nn al dan Lenn, mo retourn Moris, se tou. Vwala. Pou koumanse, sa bank komersial, se DBS la, se enn bank komersial pou bann private banking. Mo'nn al pran enpe ransegnman. Setadir bann individi ki bien ris, ki le wealth management, oubien bann investiser ki anvi rant dan bann wealth management scheme. Pa tou dimoun ki rant ladan. Aster mo fer ou kone, sistem banker a Singapour, li bien, bien strik sa, li rigoure, li minisiye, ou pa kapav nek al ouver enn kont dan Singapour. Dabor, zot fer bann verifikasion tre extansif avan aksepte larzan nenport de ki. Sirtou, sirtou si ou enn PEP. PEP, ou kone ki sa vedir, a politically exposed person. Ou kone konbien, seki mo'nn aprann, hein? Bann dirizan, sertin dirizan, nou kone, zot fer enn soz, enn resers extansiv pou gete kot ou sours larzan ete. E li pou dimann, mo resers ki mo dimande, li pou dimann bann levidans, kot ou larzan sorti, ki tranzaksion ou le fer, kifer ou le fer mouvman dan ou kont, tousala zot dimande. E mo napa, zot deza refiz plizier dimoun, inkli politisien. Mo pa pe dir isi, me dan lezot pei. Si zot ena enn mwind dout, mem ou ouver enn kont, si zot ena enn mwind dout, enn tranzaksion sispek, zot ferm kont. Si enn dimoun anvi kasiet so kas, mo pa krwar se Singapour ki li pou swazir pou al kasiet so kas. E parski, kouma mo dir, le sistem banker bien, bien strik laba. Mo bizin dimann osi ki manier ki'nn fer demann ozautorite singapourienn pou chek mwa. Kisannla fer sa demann la? E a ki otorite zot finn fer sa? Eski inn servi mutual legal assistance? Eski ena kek trete ek lakour ek Singapour, mo pa kone mwa. Eski la pa'nn viol lalwa morisien? Ou realize ki linn fer la? Li vinn koz manti lor enn kont ki pa existe. Ki investiser la ki pou vinn met zot kas dan offshore Moris, si dimin Premie Minis kapav fer ouver so kont, dir bann zafer? Ki sa investiser ki pou fer sa la? Eski Premie Minis inn interfere? Ki manier linn al rod sa? Me li repitasion Moris, li viol sekre banker osi, si sa ti existe, me li pa existe. Li kler ki li telman dezespere, li pe detrir tou li. Tou seki li touse pe detrir. Li kler ki li telman dezespere, li telman anvi sali mo repitasion, kalite kiksoz lor mwa, selman dimoun kone. Dimoun pe kone, zot konn fer ladiferans. Mo kapav dir ou, mo redir li, ki li absoliman, mo dir li kategorikman, li absoliman fos, mo pena okenn kont dan Singapour, okenn kont. Zame, mo pa kone mem depi sa, kot li ete, li pa ete. Deziem zafer li dir ki fos, li dir mo ena enn property, li dir. Valer 200 000 liv sterling. Fale pa kone fer fout, sorry mo langaz. 200 000 liv sterling, mo aste enn ti flat dan Langleter zordi, hein. E sa osi mo pena. Mo pena okenn property dan Langleter. Mo kapav dir ou sa. Mo kapav dir ou enn zafer osi. Pandan 10 an, pa'nn rode lor mwa. Pandan 10 an, pa'nn rode. Inn ekrir, mo fer ou rapel, inn ekrir Serious Fraud Office. Inn ekrir bann labank, mo ti travay Langleter. Mo ti ena enn kont banker dan Langleter. Parski mo ti pe travay Langleter. Zot finn ekrir. Mo ti bann an premie ladan, mo sir. Li finn ekrir Serious Fraud Office pou dir get enn kou, si pa ena money laundering, get enn kou ki zot rode ki property mo ena. Si ena enn rimer ki mo ena enn sime, toulede kote, tou pou mwa. Serious Fraud Office ekrir mwa, get angle ki mo ete. Li pa al fer li. Li ekrir mwa pou dir mwa ki ena enn demann pou chek mo bann kont, si mo dakor. Ena li 15 zour pou fer li. Me selman zot anvi gagn mo kont sa. Toutswit, mo'nn signe, mo'nn avoye, wi, mo dakor, get mo kont, pena okenn problem. Fouy tou seki ena pou fouye. Serious Fraud Office, nou koze la. Pa li kak. Serious Fraud Office. E ou kone ki Serious Fraud Office ki'nn reponn zot? Apre enn bon moman, sa osi pa pou dir sa. Serious Fraud Office dir, be, eski vreman boug la ti Premie Minis 14 bann ane, parski pena nanye. Mo pena enn property an Angleter. Pourtan, mo ti pe travay, mo ti pe bon lapey, mo ti fek marye. E depi sa, mo ti pe anvi aste. Me mo kapav dir ou, Sir Swagan dir pa aste. Parski li dan politik, li pa anvi ki enn zour dimoun dir, pa li inn avoy mwa kas pou aste property. Li, mo dir, mo gagn drwa pran enn loan. Ou kone, kom medsin an Angleter alepok, ou gagn 100% loan, 100%. Mo pa ti bizin 100%, parski mo ti pe travay, mo ti ena savings. Mo pa ti bizin 100, me ti gagn 100% osi. Mo ti bann kamarad kone, dir mwa, to pe gagn 100%, to pa pran, mo dir ki sa. Mo papa pa anvi ki mo aste, tan ki li la, mo pa pou aste. E mo pa'nn aste, zame mo'nn aste. Donk, ena bann mansonz ki li pe vinn koze lavey eleksion. Mo kapav dir ou, mo redir, tou fos, seki li pe dir, tou fos, mansonz, lor mansonz pou ale lor mwa la. E mo kapav dir osi ki mo'nn koz ek bann om de lwa, ki mo pou pran aksion, mo pou pourswiv e Pravind Jugnauth e MBC pou difamasion. Sirtou, e zot pey bel lamone la, hein, parski nou pe koz lavey eleksion. Dan kanpagn elektoral, enn semenn avan eleksion, li larg sa, ki kapav afekte mo kanpagn. Ena dimoun kapav krwar so fosite ki li pe koze. Donk, mo pe, taler mo pou al zwenn zot ankor, pou ena bel domaz pou peye lor la, e Pravind Jugnauth e MBC, sa mo kapav dir ou. Aster mo pas kamarad Ashok. Mersi tou bann manm lapres ki prezan dan sa konferans de pres la. E nou tou finn tann bann lanons ki'nn fer dan miting. E boukou Morisien pe swiv avek focus, avek presizion, ki pe deroule, kan pe fer sa bann lanons la. Li kler ki mo zwenn Madam Navin, ki Pravind Jugnauth ek MSM ek PMSD ki'nn zwenn dan lalians laba, pe konpletman panike parski dimoun pe rod sanzman dan pei. Sanzman lor lalev lagrann mazorite Morisien. E enn gouvernman ki'nn fer 5 an, ki'nn fer 10 an, Pravind Jugnauth, ki la pe pey, sipoze pey, pa finn fouti asir enn reazisteman saler kouma bizin, enn reazisteman saler pa kone kan kapav koupe, enn gouvernman ki aktielman finn fer de sort ki 50 000 travayer pa gagn reazisteman saler, enn gouvernman ki pa finn reaziste saler kouma bizin pou bann fonksioner, enn gouvernman ki finn segn a blan lavi bann travayer, bann dimoun mizer, la, a kelke zour de zeleksion, pe fer tou kalite lanons lor 14em mwa, et cetera. Navin inn explike ki ti deroule an 1995 e ki pou arive apre eleksion. De ki zafer mo ti anvi dir. Premierman, bann travayer, bann Morisien, bizin konpran e realize ki seki Lalians Sanzman pe propoze, se pa zis larzan e larzan ki pe perdi valer a bann travayer. Ena bann peyman moneter ki pe prekonize dan nou program, me sirtou ena osi kalite de lavi de bann travayer e de bann Morisien. E kalite de lavi par bes pri, me osi kalite de lavi avek enn seri mezir. Mo pa pou rant an detay, me mo refer tou bann Morisien a paz 25 nou manifes elektoral ki koz lor kalite de lavi, lor lasemenn di travay, samdi, dimans pa travay. Mo refer bann Morisien a paz 26 nou manifes elektoral, lor enn seri mezir pou soutenir lantrepriz parantal. Mo refer bann Morisien a paz 28 de bann langazman ki Lalians pe pran an seki konsern drwa bann travayer, an seki konsern saler, an seki konsern ladiskriminasion ki pou elimine, e osi an seki konsern enn seri mezir pou bann travayer. Seki nou pe propoze viz pou amelior kalite de lavi, ogmant bann drwa pou bann travayer e ogmant zot pouvwar dan lasosiete pou defann zot mem. Deziem kiksoz, se mo demann tou bann travayer morisien. Tou bann travayer morisien, pou enn minit, panse, reflesi, kot zot lintere pou mie respekte e pou mie servi. Dan enn gouvernman kot ena mwa e Rezistans ek Alternativ dan Lalians Sanzman oubien lot kote? Mo krwar repons la kler. Repons la kler ki se dan Lalians Sanzman ki pou ena enn ameliorasion kalite de lavi, pa one-off payment kouma pe fer, ki pe dir pou peye, pou ena enn ameliorasion de lavi an permanans. Par exanp, lasemenn de 40 er, 5 zour travay, e tou bann lezot mezir, se bann mezir permanan. Se pa bann one-off payment ki pe anonse kelke zour avan eleksion zeneral. Ala, mo demann bann travayer, reflesi bien, pa tom dan okenn piez e lezot lanons ki kapav fer ant aster la ek dimans. Focus, konsantre, nou trwa lakrwa, nou ale dimans, nou vot pou sanzman, parski bizin sanzman. Good. Mersi boukou bann kamarad de lapres. Mo ti ena enn ti mesaz ase kourt, me tre inportan pou se matin. Enn kanpagn elektoral nou fer li lor enn size ou bann size tre inportan. Par exanp, lekonomi, ki pou ariv lepei dan lavenir, lasitiasion de linflasion, lasitiasion de serte de lavi, kouma dimoun pa pe kapav zwenn le de bout, ki nou pou fer pou redwir lepri, lanvironnman, se enn lot size tre inportan. Enn lot size ki tre inportan ankor, se lademokrasi, lameritokrasi, lanplwa. Tou sa bann issues la, se nou, dan sa Lalians di Sanzman la, ki pe adrese dan nou program e dan nou bann meeting. Se sa enn kanpagn elektoral ki pozitif, e se pa enn kanpagn elektoral a la MSM. MSM finn fer ziska zordi enn kanpagn elektoral negatif, kot li finn hit below the belt, finn ena bann atak personel, mansonzer, bann ladivizion kominal. Se sa larm di feb ki kone ki li pe al ver enn defet elektoral. E mo demann lapopilasion ki tre intelizan, pran not de sela, e mo ti a kontan remersie lapopilasion morisienn ki mo finn koz avek, e mo dir sa avek lapermision di lider di Parti Travayis, le lider de Lalians, mo finn koz avek Dokter Navin Ramgoolam an plin milie set issue de kanpagn kominal ki finn amene par le MSM kont mwa. E mo finn mem sigzer li de ne pa propoze mon nom pou et nimero 3 d'un futur gouvernement de l'Alliance du Changement. Kifer? Parski pou mwa, Lil Moris tro inportan pou ki nou donn loportinite a MSM de divize lepei. Mo diskour finn toultan kler. Linite nasional, mo finn toultan koz lor linportans nou lim nasional e linportans ki nou gard sa koezion ant sak sa larkansiel de Lil Moris la. Mo finn propoz ki li pa, mo finn dir li sa plis ki enn fwa. E mo bizin osi dir ki li neseser konpran ki mo pena okenn lanbision premie ministeriel. Se pa sa mo vizion. Mo vizion, se sinpleman me met o servis de lapopilasion dan kapasite ki mo kapav, antan ki Morisien, antan ki patriot. Mo pena lanbision, bann gran vizion, bann gran vize ki sertin dimoun pe rod fer krwar. Me les mo osi dir enn zafer ki mo pa ti pe planifie pou dir, me kan mo finn tann le lider de Lalians koz lor sa fos news, sa fos linformasion de Pravind Jugnauth la lor so kont banker. Permet mwa dir sa, premie fwa mo zwenn le Dokter Navin Ramgoolam, mo rapel lane, sete an 1986, 86, 87, ofet, wi. 87, ofet, kan mo pe al Langleter pou al aprann. E mo zwenn li Kilburn. E mo rapel, si mo pa tronpe, sete 10 Kingsgate. Wi, number 10 Kingsgate, a Kilburn. E mo pe marse, la mo rant kot mo apa so ti frer ki apel Ismail Mohamed, e mo zwenn Dokter Navin Ramgoolam pou lapremier fwa ki ti pe res dan enn lapartman oba, 10 Kingsgate, e li ti mem lokater kot mo apa so frer, anfet. Alor, pou vinn dir ki li ena property, ki li ena isi, ki li ena laba, soyons sérieux. Alon fer enn kanpagn vre e pa enn kanpagn de mansonz. E mo temwin, mo'nn trouve, e mo pe dir ou seki mo'nn trouve e seki mo'nn temwagne. Mo ti ena 19 an. Boukou, boukou bann ane finn traverse. E mo kapav dir ou ke li tro fasil pou zet labou. E mo remersie bann Morisien ankor enn fwa ki zot pa tom dan labases de misie Pravind Jugnauth, lakanpagn de misie Vikram Jutun, de mont bann video de foste, de mansonz, Nou drapo morisien tro inportan, nou pei vo boukou plis ki sa bann la. Mersi boukou. Avan mo pas kamarad Paul Bérenger, mo anvi fer enn zafer pli, tanki mo pa'nn fer li kler. Mo ti dir ou ki manier, an 1995, de zour, trwa zour avan eleksion, Sir Anerood Jugnauth vinn dir li pou donn 15 poursan across the board pou bann fonksioner. Across the board. Mo ti vinn lor televizion pou dir ki, de tout fason, li pa pou la. Se nou ki pou la, se nou ki pou peye. Li parey pou 14em mwa. Li mem zafer. Zot pa pou la. Nou tou kone zot pa pou la. Se nou ki pou la, e se nou ki pou peye. Pa zot ki pou kapav peye. Donk, mo anvi sa kler, paski li pa kler. Richard, Richard, Richard. Kamarad Richard. Rapidman. Toi. Thank you. Bann ami lapres, bann kamarad diaspora, tou bann dimoun, bonzour. Kouma zot finn trouve, nou ena a ker, nou trouve ki Navin inn dir, e nou pe get lintere di pei avan tou. E nou kone ki sa gouvernman la, manier ki zot inpoze avek zot bann mezir ki zot pe rod amene. E nou trouve ki zot rod fer boukou, boukou zafer lavey eleksion. E nou trouve, pa pli tar ke yer, bann ogmantasion pri ki nou gagne, bon, bann prodwi alimanter, e nou trouve osi ki zot pe rod fer enn zafer osi, seki mo'nn tande, se bes le pri de lesans. Me mo sir ki kelkepar, lapopilasion pa pou les zot anbobine par sa bann kado anpwazone ki zot pe esey fer lapopilasion, alor ki nou kone ki avale pandan de nonbrez zane, alor ki nou kone ki nou, seki nou anvi, nou, an tou le ka, seki nou anvi ki nou bann kamarad morisien pas enn bonn fet de fin dane san stres. Ou zot bann fami, zot bann zanfan, kot zot kapav fer plezir zot bann zanfan, apre tou sa stres ki zot finn andire avek sa gouvernman MSM la. E mo ti a kontan dir enn gran mersi a tou sa bann dimoun ki partisip a sa meeting de dimans. E mwa, personelman, mo pa'nn trouv enn lafoul koumsa pandan for lontan. E lafoul de dimans, apar li. E non selman ti enn lafoul, enn lafoul ki ti ena osi, ou ti kapav trouv enn lafoul ki ti ena enn santiman de zwa ki nou trouve. Tou bann orater, bann kamarad orater, ti ena enn mesaz, enn mesaz profon e diferan pou pase. E osi, la, nou extreman kontan lafason ki lafoul, lapopilasion inn akeyir nou. E zame nou finn trouv enn lafoul koumsa, li ti, nou bizin dir, enn meeting istorik. E zot respons donn nou kouraz, nou bizin dir, pou afront sa bann dernie obstak, malgre sa bann kou ba du MSM a lankont du leader de Lalians du Sanzman, Dokter Navin Ramgoolam. Me nou, nou res focus, nou bizin dir nou res focus, e nou res focus, e nou pa, nanye pa pou anpes nou al ver le semin de la viktwar. Malgre bann fos nouvel, kouma nou dir lor Dokter Navin Ramgoolam, me nou, seki nou, zot pe rod propaz boukou zafer, foste bann zafer, me sa pa pou kas nou moral, zame, e nou touzour dan sa feel good factor la. Feel good factor du meeting, e mo pou termine pou fer enn konsta ki Morisien finn montre zot grander, zot grander dam, zot disiplinn. E mo kapav dir ki zot na, fode pa ki zot rant dan sa kanpagn mansonzer du MSM e pa tom dan zot piez. Zot pe rod fer tou pou fer bann kanpagn kominal, me nou, nou bizin kapav sanksionn zot. Le 10 novam, e zot napa gagn drwa repran labar de sa pei la. Zot napa gagn drwa fer sa. Sinon, nou pou fini net. E nou bizin res focus lor manier ki nou vote, e nou trwa kandida de Lalians du Sanzman, me mo kone kelkepar ki zot fini pran zot desizion. Mo remersie zot. pou zot latansion. Toutswit, mo pas kamarad Paul Bérenger. Wi, mo salie, kouma touzour, mo salie bann zournalis e bann internot. De remark selman, apre ki mo asosie mwa totalman a seki le lider de Lalians di Sanzman, le Dokter Navin Ramgoolam, inn dir. De remark. Sa krim ki le MSM inn sey komet konsernan bann rezo sosio, sa krim la, lapopilasion finn kondann li e pou kondann li pou sa, sirtou bann zenn. Mo asosie mwa a seki Navin fek dir, pou felisit an partikilie bann zenn de sa pei la. Si le MSM inn rekile, si Pravind Jugnauth inn rekile, se parski li finn oblize rekile. Bravo Lil Moris, bravo bann zenn de Lil Moris. Selman, vremem, li revoltan ki telephone tapping pe kontigne kouma avan sa skandal rezo sosio la. Ki kalite pei nou'nn devenir, kot vremem Navin ek mwa, nou pa koz nanye lor telefonn? Me ki kalite kanpagn elektoral, ki free and fair elections nou pe koze? Me antouleka, bravo a Lil Moris, bravo a bann zenn de Moris ki'nn obliz le MSM, ki'nn obliz Pravind Jugnauth rekile. 14em mwa, listwar ki pe rezone. 1995, Navin inn bien explike. Mem zafer. 1995, kelke zour avan eleksion desam 1995, le MSM vini anons enn ogmantasion de saler across the board pou zanvie, le zanvie swivan. Mem zafer. Avek ki nou ti dir, kouma Navin inn rapel zot, e li e mwa, nou ti dir, zot pa pou la, zot. Nou ki pou la, nou ki pou peye. E nou finn peye. Nou dir mem zafer la. Zot inn larg sa zafer 14em mwa la an panik, dan lapanik, me zot pa pou la, zot. Nou ki pou la, e nou pou peye. E mo demann bann peti e mwayenn antrepriz gard konfians. Zot pe gagn zafer ek bann dimoun responsab. Navin, mwa, lezot, nou bann dimoun responsab. Nou pou fer e nou pou konn fer tou seki neseser pou ki bann peti e mwayenn antrepriz, avan tou, pa gagn bann difikilte lor sa 14em mwa la. Me kouma an 1995, mo pena de dout, mwa, ki se nou ki pou peye e ki enn 60-0 ki pou le rezilta de zot tantativ de dernie. Samem ti arive an 95, 60-0, baleye, malgre zot promes dogmantasion de saler, et cetera, et cetera, nou'nn tor zot, nou pe tor zot sa fwa la osi, e mo pena de dout, mwa, ki plis ankor ki avan sa skandal rezo sosio, e seki zot inn dir lor 14em mwa, seki nou pe dir lor 14em mwa, mo pena okenn dout ki enn lot 60-0 ki pe vini. Mersi. Mersi. Atann, li pa ankor met dan mikro devan mwa. Enn segonn, mwa kapav koze la. Wi, ale, zot kestion. Eski Lalians di Sanzman pe pran langazman pou le prosin 5 an? Ou kone, nou ti dir ou taler la, kan Xavier-Luc Duval ti size sa, nou dir nou bizin get enn kout ki sitiasion, nou pa kapav met dimoun dan difikilte. Get par exanp bann peti ek mwayenn antrepriz. Deza zot pe plengne, hein, si sa fer. Donk nou donn enn lasirans, kouma kamarad Paul fek dir, ki nou pa pou les zot tonbe. Nou bann dimoun responsab, nou pou ed zot. Me kouma mo dir ankor, se nou ki pou dan gouvernman. Zot pa pou la, zot. Se nou ki bizin fer fas sa e nou gard nou parol, hein, seki nou pe dir nou pou fer. Me nou bizin ed bann peti ek mwayenn antrepriz. Pa kestion ki, wa dir, zot ferm laport, met lakle anba payason parski zot pa kapav. Non, me ou pa'nn presize seki Pravind Jugnauth inn dir, inn fer enn promes pou 14em mwa, pou sa Zanvie ki devan nou la, e li'nn azoute, ava gete apre si kapav. Me nou pe dir mem zafer. Nou pe dir mem zafer. Nou pe dir nou ki pou peye an Zanvie. Me nou, nou pou fer li. Nou pou peye de lane prosenn, nou, e apre nou pou fer evidaman enn bilan, enn konstatasion de lie. Lor kalite de lavi ki deza ena dan nou manifes, me li pou permanan, li. Ki sitiasion politik, finansier, pardon, ekonomik. Wi, be, bon. Ete, pou fer enn bilan, bon, e nou pou gete mem zafer ki zot inn dir, me nou, nou Nou bizin amelior kalite lavi bann Morisien. Lavi tro ser zordi, zot pa pe kapav zwenn le de bout. Lakoz sa, nou ti koz sa 10 miliar la. Donk, tou sa pou nou pran an konsiderasion, natirelman. Apepre 2 an de sela, Xavier Duval, kom lider lopozision, ti propoz sa, sou leskan ki ti bizin fer konsiltasion. Wi. Alor, pa ti interese, mo kapav dir, alavey de eleksion, pou sa osi. Wi, se sa, li pe panike, kouma kamarad Paul inn dir, kouma mo dir, kouma tou dimoun inn dir, li pe panike dan so panik. Dayer, mo ti sit seki Callichurn ti dir, enn repons a Xavier-Luc Duval, sa, ki bizin fer konsiltasion, pa kapav nek peye koumsa. La, li panike. Li kler. E seki LPV pe dir ki pena okenn konsiltasion. Kouma pou fer sa, zot? Pou ena bann konsiltasion, kouma pou ale? Nou fek dir taler la, kamarad Paul osi inn dir, mo osi mo'nn dir, pou bizin ena konsiltasion. E nou dir ki nou pa pou les bann petit ek mwayenn antrepriz toufe. Pa kapav les zot. Zot bizin kapav, okontrer, seki nou pe rod fer, se les zot respire. Nou deza koz lor MRA, et cetera, et cetera. Donk, tou sa la pran an konsiderasion. Lor dosie kont banker, wi, ena osi enn leaks, Moustass Leaks la, ki nou dir enn konversasion ant Soodhun ek Pravind Jugnauth, ki depoze 250 milion. Pou finansman. Ena boukou argiman osi de kote. Wi, wi, wi. Mo'nn tann sa, hein, brievman. Me se sirman vre. Nou pa konn Soodhun, nou pa konn Soodhun ki li kapav fer. Ou rapel kouma li ti rant ek set valiz dan airport? Ti fer tegn tou bann kamera ki mwa mo ti mete. Apre, li ti dir, li ti vinn ek zis de valiz. Anfin, mwa, mo tann dir, Phokeer pe proteste. Ah, parski li pe proteste, li dir, kot Soodhun zot? Li exize ki Soodhun vinn rezwenn li. Me sa kou la, MSM depas fini. E la, devan nou, nou ena trwa ansien lider de lopozision. Ki zot reaksion kan zot tande ki swadizan ki kont banker, Wi. Ena osi enn leaks, Moustass Leaks la, ki nou dir, enn Wi, tou sa. Wi. Moman kot Xavier Duval ti pe donn a Rakesh Gooljaury. Skandale. Dayer, mo bizin dir ou. Konfirme ke se vre. Mo ti tann sa. Rakesh Gooljaury limem ki'nn dir mwa sa. Parski li ti telefonn mwa pou dimann mwa ki kestion pou dime. Mo dir li, petet ki ou latet ou malad. Mwa, mo pou donn ou kestion la. E li, li ti dir mwa, be Xavier abitie donn mwa. Pa ti konn sa. Wi, wi, tann dir. Paret ki Phokeer osi, ke sa Premie Minis, respir enn kou. Sa, si nou tande. Me zot tou enn sel. Pa koze sa, dir. Zot ti ansam tou sa letan la, zot tou koupab. Zot tou ansam. Konsernan phone tapping la, ena enn profil ki'nn kree, kot ena bann konversasion de lopozision, ena mem ou avek Paul Bérenger. Eski zot pran konesans de sa? Mo'nn tann brievman, mo kapav dir enn zafer. Ena bann bout ladan ki mo trouve inn manipile. Ena bann bout ki zame nou'nn koze ladan. Donk, sa vedir seki zot pe fer, zot pe pran bann konversasion, zot pe fer phone tapping, zot pe pran konversasion, apre zot pe manipile enn parti ladan. Ena enn kot pe koz lekipman dan kes Savapathy. Ki lekipman, be, mo pa tro konpran. Mo ti explik sa dan konferans de pres, hein, ki mo ti kraz lekipman phone tapping, parski mo pa krwar ladan. Dayer, mo trouv, e mo remersie li, mo trouv lansien direkter de Mauritius Telecom vinn konfirm seki mo'nn dir, Meg Pillay. Nou ti a bon lapres, nou pa fer fos rout lor la, hein. Dan tou pei o mond, pou fer fas o banditism, bann gran gangster, et cetera, pou fer fas o teroris, kot malerezman ena vre teroris, pa seki zot pe rakonte la. Wi. Me ena telephone tapping, me dan nou lalwa, avek permision enn ziz, dan enn bi spesifik. La pa sa la. La pe ekout tou zafer, apre manipile, koupe, transe. Me li absoliman revoltan, me fode pa vinn dir, le konteni revoltan, seki nou pe tann. Me fode pa nou oubliye ki le prosede osi revoltan. Phone tapping, se avek permision enn ziz dan enn ka spesifik de krim. Fode pa nou oubliye ki le prosede mem revoltan. Dayer, si ou rapel dan konferans de pres, mo ti dir ou ki manier mo'nn gagn dout, parski malgre mo'nn donn instriksion kler, de zafer, tir tou NIU ki divan laport lansien Premie Minis Anerood Jugnauth, parski mwa mo konsidere li enn ansien Premie Minis, li gagn drwa zwenn dimoun ki li anvi. Mo pa bizin kone kisannla pe zwenn mwa. Mo fer tir tou a Misie Gouldjar. E dezieman, mo dir aret sa zafer ekout dimoun la, mo pa tann ditou. Nek lor teroris, kouma mo kamarad Paul pe dir, lor ladrog, lor enn danze pou Leta, kot Leta menase. Sa ki nou bizin kone. Se sa travay ki bizin fer. Me letan Gaëtan Duval, sa Gaëtan Duval vinn dir ki mem zafer pe arive, se la ki mo nepli ena konfians parski mo'nn donn instriksion. Se lerla ki mo dir, be al kraz sa masinn la. Mo kapav dir ou, le National Security Advisor de l'Inde e Misie Bhima, ki ti dan mo biro, pa dakor ditou. Mo konpran ki zot pa dakor. Mo pa pou kapav. Si enn pe pena okenn laparey, sa mo pa pou tann la. Mo dir non, mo pena konfians, mo kraze. Mo donn enn marto pou kraze, mo dir tir foto. Parski mo pa trust dimoun mem mwa. Se sa ki ti arive. Mo fer enn erer, hein, kouma kamarad Paul dir, parski nou gagn sa problem, sa bann parti la apre. E lerla ki nou deside ki bon, mo bizin aksepte ki mo fer enn erer. An tou le ka, kan mo ekout Navin, donk 95, li Premie Minis, nou ansam, mo felisit li. Navin rakont sa, ki li'nn aret zot lerla enn sel kou, kan li vinn prezant li lavi prive, wi, e lespionaz enn ansien Premie Minis, et cetera. Mwa, seki fer mwa riye, se ki personn pa'nn mem vinn propoz mwa kiksoz koumsa. Wi, wi. Ni le komiser de polis davan, ki otan ki mo rapel, ti enn gentleman, me ni sef NIU, sa lepok la, personn, kan mo vinn Premie Minis, pa'nn vinn. Me mo pa ena enn marto, mwa. Me mo pa kone ki ti pou arive. E kouma mo'nn dir, hein, kouma mo'nn dir, parski mo ti lider lopozision, kan kamarad Paul ti Premie Minis, mo vinn Premie Minis, apre mo ti pou kone, hein. Li osi, li pou kone si mo ti pe tap. Zame ni mwa ni li pa'nn fer sa. Mo kapav konfirm sa. Zisteman, lor zafer terorism, pa sa la, lor ladres a lanasion, Pravind Jugnauth dir li gagn atak teroris. Tanto, lapolis desann kot Sherry Singh, ramas sink dimoun, fer inpe dir samdi swar, 8 er, lakour dir lor zot pena sifizaman prev, lindi vini. Yer, lakour san okenn mosion, li met deor sa kes terorism la, alor ki Premie Minis vandredi pe dir li gagn atak teroris. Kouma zot trouv sa? Li gagn zoli kalot ek lakour, sa ki mo kapav dir. E li montre dan ki leta dam, se poukwa bizin fer sir zot pa revinn o pouvwar. Imazinn enn kou la. Get ki tretman mo'nn gagn kouma enn ansien Premie Minis. Bann fos sarz, 11 sarz. La mo linformasion ena 12em, me nou a gete. Me si pe fer sa ar mwa, si pe fer sa ek Sherry Singh kouma ti travay ar li avan, me ki pa fer ar zot la? Se sa ki gagn enn mazistral kalot ek lakour. E kouma mo dir lot zour la, nou gagn cyber atak sipoze lor lalinn prive. Pe fer tou rezo sosio sa kou la. Kouma mo dir, si enn loto pran dife dan Port Louis, ou aret loto, roule net. Sa ki mo ti dir. Misie Paul Bérenger, yer dan meeting, Pravind Jugnauth. Ou aret loto, roule net. Sa ki mo ti dir. Misie Paul Bérenger, yer dan meeting, Pravind Jugnauth li osi atak ou, li pe dir, eski ou konn enn pros de enn serten misie Gray, ki pros, ki finn inplike dan enn zafer de koripsion an 2014, ki pros avek enn fam. Li vinn osi, sirtou dan sa meeting la, apre, Pa tann sa, mwa. Mo pa kone ki bann konnri li dir, mwa, fransman. Wi, mo trouve ou bien interese, me bonn sans. Mwa, mo pa interese ek sa bann konnri, ek sa bann, mo mem pa, ou pe dir mwa, li dir sa. Me, fransman, kisannla pran sa boug la o serye, osi? Nou donn mem bann exanp la. Lor mwa, par exanp. Nou fek donn bann exanp, li pe koz manti gramatin tanto. Li pou dir ninport kwa, li. Wi, pardon, ou ti pe poz enn kestion? Non, li mem met ou o defi yer kan ou pe pran laparol, ki reponn a sa. Ki sa, li met? Fer Saint-Louis la, ou pe fer alizion indirekteman, li dir ki ou inplike. Me li enn batiara, sa boug la, fransman. Wi. Ou rapel, sa mwa, ena pli batiara ki li, hein? Pi sa Collendavelloo la, enn kandida, li, sa la, sa imiliasion ki li'nn sibir la. Me se koum dir Navin, tou sa bann banane la, aster vinn fer palab. Wi. Ki sa, sa? Dan mo ka, pandan 10 an, zot fouye, kouma mo dir, wi. 10 an, zot fouye, Serious Fraud Office, partou. Lavey eleksion ki li'nn trouve la. Dimans, tanto, plin mesaz vinn lor nou redaksion Infowest, Dokter Ramgoolam pou arete, wi, desann kot Lerwa Lion. Wi. Mo trouv ou, ou lekip kominikasion cancel tou bann reynion, bann port-a-port. Bato 19 er, li ti pe vinn paret serye, ou ti dwa Infowest, sa se cancel. 8 er, lapolis ti enn kominike, dir 1 er, li pa, wi, posib. Ki linformasion ou ti ena sa? Mo kapav dir pa mo lekip kominikasion. Mo ti pe fer port-a-port dan nimero 5, e mo gagn sa nouvel la. E mo deside, bon, si zot pou al kot mwa, parski ou kone, Pravind Jugnauth, tou posib. Li pa bon striking team. E ena mo lepouz lakaz, mo bizin kone. Mo pa kapav les li tousel. Se poukwa mo aret la. Mo ti pe fini sa port-a-port la, mo aret la, mo pa fer bann reynion. Mo deside retourn lakaz, mo atann zot. Si vremem zot pou vini, se sa ki mo'nn fer. Parski avek li, tou posib, sorry. Sorry, non, non, ti pou dir lapopilasion, ikonpri bann zenn, reget sa foto apre eleksion 14, kan zot al aret Navin, wi, bouskil li, desir simiz. Ou, pa dimoun sa, zot pa'nn sanze. Oh, sorry, zot inn anpire. Wi. Zot inn sanze, me zot inn anpire. Mwa, mo dir ou, fransman, mwa, mo ankor ena enn sertenn traka, mo dir sa, Navin. Kan sa koze ki zot pou aret Navin la, inn marse, mwa, mo'nn per. Pa parski mo krwar zot, me parski dernie kiksoz ki zot kapav fer, vremem aret Navin, dezord leve, lerla ranvway eleksion. Sa mo ankor per ziska zordi, mo dir zot, hein. Wi, wi. Se poukwa mo dir bann zenn, mo dir lapopilasion, pa rant dan okenn piez, pa rant dan okenn provokasion. Me sa danze la ankor la, ki zot fer kiksoz dan le bi de lev dezord, de ranvway eleksion. Koumsa, koumsa. Wi, Paul, dayer dan meeting, mo ti mem dir sa, parski kamarad Paul pe dir, gard zot kalm, ti avek mwa, gard zot kalm, pa rant dan sa piez la. Zot sa tou fer zot. E la, pou eliminasion tou, hein. Mo pa al pli lwin ki sa. E nou a kelke zour des élections. Kan ou panse ou prezant la kestion ki prezidan, vis-prezidan, speaker? Nou pa, ti pou prezante kouma Paul. Dimoun dir, lapolis pe koumans. Dir, apre nou deside ki sa ki arive lor rezo sosio, se pa ler pou al fer enn diversion. Atann, atann, Zélie. Non, sa mo, si zot trouv lapolis emet enn kominike lor Lapolis osi, bann Morisien, ha, bann imin, ha. Zot pa pou fer enn zafer, zot pa pou dakor fer bann zafer ki pa bizin fer. Zot pa pou dakor, zot. Se sa ki bizin konpran osi. E lor la, mo pou azout, avek permision Navin, pa koz lapolis, lapolis, lapolis. Wi. Ena sa komiser de polis la, sa limitasion, sa danzerez imitasion de komiser de polis, ek enn klik otour li. Me lezot sef lapolis, lapolis an zeneral, pa met tou dan mem panie. Respekte nou lapolis, respekte sertenn sef lapolis, zot ler pou sone, pou ki zot gagn seki zot merite kom konsiderasion. Bann informasion pe plante, mwa, sa plante limem, pe dir, kikfwa pa lapolis, FCC, wi, wi, tou sa, sa, sa. Wi. Mwa, mo kone ki Bhikharee, lelandime, inn al Linn al pran tou bann papie lor asset recovery, linn al lakour, Bondie kone ki zot pe konplote ankor. Mwa, mo atann zot de pie ferm. Mo serin e de pie ferm. Eski ou kontan azoute, dan fason zeneral, ena enn form de terorizasion de la popilasion ki pe deroule aktielman dan bann dernie zour. E le sinbol de sa terorizasion la, se kan Xavier Duval vinn dir ki fode dimoun fou ek inbesil. Se kiksoz ki pe insilte lapopilasion e ki pe intimid lapopilasion e ki pe remet an kestion la kapasite de disernman e lintegrite di pep morisien. Lepep morisien, li pe al vote avek so kapasite, so lintelizans. Alor, pa tret lepep morisien de fou oubien inbesil. Si pe poz enn kestion, Xavier Luc Duval, li ti dir so bann kondision, enn bann kondision, se ki revok komiser polis. Ti pe dimann li ki Pravind Jugnauth, kifer li pa kapav revok komiser polis. Sa ki mo finn gagn enn pies Lakour Siprem, drwa de repons lor MSA, pa sa dat la, ki al de lavan. Li domaz ki mo finn bizin al ziska Lakour Siprem pou gagn sa drwa de repons la. Bon, mo dir taler la, la kanpagn di MSM, li baze lor rien dot ki enn kanpagn negatif e kominal. Li rod kre laenn ant Morisien e frer e ser Morisien de plizier kominote. Sa larkansiel ki nou ena la. Mo finn bizin demann mo drwa de repons. Zot inn refiz mwa, la MBC inn refiz mwa. E finalman, nou bizin al fer lafidavit, al devan Lakour Siprem. Inisialman, zot inn objekte. Lafer inn ranvwaye pou lindi. E lindi, yer, finalman, zot finn bizin backpedal. E zot finn bizin, e mo'nn gagn lord ki mo ena drwa al fer sela. E ziz inn ordone ki nou kapav bizin fer li avan le zour de zeleksion. E ziz, an dot mo, pa ti pou donn enn lord koumsa si pa ti ena matier. Alor, mo remersie, nou, Die mersi, nou ena enn Lakour Siprem, bann ziz ki pe azir rapidman e dan lintere de la demokrasi. Alor, mo pou avail myself of this situation, me mo bann konsey legal, mo avoka ladan se Mamzel Shrestha Jadoo, e li an kontak avek, e Misie Rangasamy, apre, zot an kontak avek la MBC pou ki nou kapav aranz sela. A la mem er, dan biltin Bhojpuri, a la mem er, dan biltin 7h30, e le mem tan ke Misie Lal Taman finn gagne, plis ke la prezantater ou prezantatris ki prezant seki li finn dir dan so alokision. Alor, se inpe plis ke 2 minit, exakteman le mem tan. Alor, mo pou fer li, me ankor enn fwa, mo panse, mwa, lapel, se ki tou dimoun konsantre lor issues. Lil Moris, li telman zoli, telman bo, les nou pa tom dan sa piez ki Jugnauth la ena. Bon, mersi. Sirman. Nou pou ena parl lor televizion osi, me se final. Samdi. Samdi, televizion. Wi, televizion samdi. Lapres petet avan. Wi. Ale, mersi.